Khoroksa umor kasukya siklino romphemani patimungo paithago 20 years ni satokmung rwkha Dorbar Nok. Aboni logi logino 5000 fine rwnani dagimung rikha Dorbar Nok hwnwi sakha Kerong Kwrwng Jayanta Chaudhary. Patimungno twiwi Kerong Kwrwng Jayanta Chaudhary sakha, laithanai 2022 bisio khoroksa umor kasukya siklino romphemani patimungo arrest khlaijakmani paithago bisi bwrwini yagulo 20 years ni satokmung rwkha Dorbar Nok. Aboni logi logino 5000 rangmari fine rwnani bagwibo dagimung rijakha. 22 ইংরেজি তারিখে বিষ্ণুপদ দাস নামে একটা লোক, তার পাশের বাড়ির একটা ছোট বাচ্চা মেয়ে, তারা এসে তার বাড়িতে নিয়ে যায়, মুড়ি খাওয়ার নাম করে সেটা, কেমন? নিয়ে এসে সে তার ধর্ষণ করে। বাচ্চাটার বয়স ছিল তখন 11 বছরের মতো। তো দীর্ঘ ট্রায়ালের পর আমাদের স্পেশাল পক্সো জাজ এস কে সিং আমাদের স্পেশাল পক্সো কোর্টে 16 তারিখে তার সাজা ঘোষণা করে। তার 20 বছরের সাজা দেয় এবং 5000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে আরো 2 মাসের jail. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.